Үтүө күннэн оҕолоор! Биһи ханна турабытын билэҕит дуо? Дьэ, ону билигин билиэхпит. Чэ, киирдибит оҕолоор. Кууруссалар дии. Бу хаха курсалар дуо? Хахалар биир хаха баар, Леггорен белый стандарт, черный австралоп, Палтовскай. Бу кууруссалары кимнаах көрөллөрү эн бэйэҥ дуо? Бэйэм, мин бэйэм баар буоллахпына бэйэм көрөбүн аһатабын, онтон бэйэм суох буоллахпына маамалаам аһаталлар. Бу куурса тугунан аһатаҕыный? Бу овес отурба ман сух боросойдук биэрдэхтэринэ истэригэр киирэн бэйэтэ от буолар, кыһын иитэргэ үчүгэй. Бу боросой песочный комбикорм, өссө күлэл бэһэгэ барда бар. Уай! Оттон аһата хаһапта? Элбэх бурдук иһэтэхэ элбэхтэ аһымыттылар да. Оо, аһар элбээхи туһук ханада, аһар элбээхи тахха хайаалалар, уойаалалар, уну хымыттабат буолаллар. Наһаа сытыы тумсулаахтар дии. Аа, сытыы, блин, кыһымуонан тумсулара үүнэн эрэр. Хайын, туох хаал бэһэгэ кытаанах, хаамыскаал бэһэкэйгэ тоҥсуйаннар тоһуталлар. Игорь, курсанын ыппырассар диэки эн кинилэри хуунартыыгын дуо? Хоох, мин кинилэри хууннарбаппын, бэйэлэрэ ыраастаналлар. Инники былааныҥ тугуй? Инники былааным курсалар өссөлбээтиннэри уонна кус-хаас иитээһинэ. Курсалар бинэлбээтиннэрэр инкубатор баар. Ол инкубатор диэн тугуй? Инкубатор диэн курс хымыытынан чоппуска таһаарааһыҥҥа наадалаах. Ол турар баран көрүөххэ. Вай! Манна чоппускалар тахсаллар да? Аа, мантан чоппускалар тахаллар. Төһө бириэмэнэн тахсалларый? Таххааннар үһү биир күнүнэн тахаллар. Бу инкубаторга уктун да бүттүн да? Биэс күнүгэр дылы манныһыталлар температурата 37-38 буолуохтаах. Онтон кыччы дулаатыла уохтаах. Онно бэһис күнүгэр хымыктар гынан бөрүөккэлиигин оплоттаахтары хааллараҕын. Бас иһэттэ күннэригэр туохтара влажностара төрдөн төрдөн биэс, онтон уже хүрбэ биирис күннэригэр дылы бүөһөн буолуохтаах. Бүгүн наһаа элбэҕи биллибит биһи. Эйиэхэ көрдөрбүтүҥ, кэпсээбитиҥ иһин олус махтанабыт. Баһыыбаларын! Көрөөччүлэргэ тугу баҕарыан этэй? Бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытын дьарыктанын, доруобай буолун уонна куруук бэйэҕит сибиэһэй аһылыккытын аһаан. Пока!